saya musyawarah dalam rangka penetapan tanggal kerja tahun Kuala Tiga Binanga. Dihadiri oleh Sapak Geluh, Anak Kuta Sebayang Mergana, baik kami bage pe ras anak guna i bas Kuala Tiga Binanga enda, bage pe ras kepemudaan. Ya, adi enggo bage kesepakatenta, jenda siolihi ka, i ja ndai tanggal kerja tahunta Kuala Tiga Binanga, e maka tanggal 21, 22 bulan 6 tahun 2019. Janah pe sura-sura anak peranata si lit jenda, nina meriah mak ukurna atena kerja tahun enda. Bage pe kita orang tua, i jenda sembuyak bage pe kam kalimbubu kami, ras anak beru pe. Ya, ikut nge enda meriah ukurta ninta, gelahna pe sitah ka kari ngatakenca man anakta si rumah. Enam ya. Oh. Oh, edi. Oh. Jadi enam kari gelah sipebetehken man i bas kutata Kuala Tiga Binanga, janah pe siambarken ka kari man anak kutata si doh Tiga Binanga enda nari. I bas tanggal enda ndai enggo nda sitetapken maka tanggal 21, 22, Jumat Sabtu bulan 6 tahun 2019. Enam ya, jadi me enggo sada arihta kerina? Oh, ya, enggo merandal. Ikan itu sada nari. Ikan, ikan, ikan.